menek jurang lebatukan gitu dan tiang jalani maka lebetiang dan ngelah keturunan ida yang bedaksina nunas paus nadonang kawitan sanjan harta brana kadirasa sing maguna kekenahan masih sing ngelapiana ulian sabar titiang astit tibakti ring widing swecai ide mangkin nami cahaya piana kelekat sademuani dong tole jailu piana ke putih bagus putih ne cara memene bagus ne kone bapane bibete pesne miretin pekane kadirasa yang lebihan sucan widine keterima teken pengaktine duga seipina yang pramekawi pramasuk semanti piang presida metu suputra keleya dados jat memaguna harta brana kadirasa sing maguna kekenahan masih sing ngelapiana ulian sabar titiang astit tibakti ring widing swecai ide mangkin nami cahaya piana kelekat sademuani dong tole jairu piana ke putih bagus putih ne cara memene bagus ne kone bapane bibete pesne miretken pekane kadirasa yang lebihan sucan widine keterima teken pengaktine duga seipina yang pramekawi pramasuk semanti piang presida metu suputra keleya dados jat memaguna bidadari yang tawarkan cinta 1000 cinta tawarkan bahagia tu singkal mekisen hatin beli uling adi tu singkal ngilangan
sesayang beline kapening ragana di tua adi ni metulis di hayalan beli. Keucap janji suci takkan berpisah selamanya, kesaksian prajurut lan keluargane sami belingi deh adi nutugan tresnan beli abe kepelaminan majangkapan selaku alaki nabi. Mungkin sampun pina kebukti beli sayang kenani tresnan sing tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang widi pawiwahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangkap miragana dosiki. Takkan berpisah selamanya, kesaksian prajurut lan keluargane sami belingi deh adi nutugan tresnan beli abe kepelaminan majangkapan selaku alaki nabi. Sampun pina kebukti beli sayang kenani tresnan blising tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang widi pawiwahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangkap miragana dosiki. Mungkin sampun pina kebukti beli sayang ken adi tresnan blising tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang widi pawiwahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangkap miragana dosiki. Rikala hati tumben ngerasa yang cinta legaliang di hatine sebet pahit manis keras sayang rasa tulus tresnane pertama ngancan lekat sayangi ane rasaya cara anak mekurenan kuliah
tresnane ngetelang ye mata ulian iraga lupada tresna yang widing asik pinunas titian yen mula tenjodoh titian icalang saking hati pun niki yang widing asik pinunas titian icalang kenangan manis sanya ngawinang titian frustasi lekat sayangi ane rasayang cara anak mekurenan kulian raga membeda kasta ajin adi takut nyingakin adi macebo beli sing manyang kal pegaten tresnane ngetelang ye mata ulian iraga lupada tresna yang widing asik pinunas titian yen mula tenjodoh titian icalang saking hati pun niki yang widing asik pinunas titian icalang kenangan manis sane ngawinang titian frustasi seduak-duak nak loh nekang sekaya nak muani tetap kepala keluarga tanggung jawab ne utama apa ngelah hajen raga diapin bede ne penting ada usaha beli muani tanggung jawab ken adi modal beli tua tresnane sujati beli boya cucun bupati boya pana pegawai negeri beli tua dadi kuli dekorasi beli kulilo kain beli sengalo hujanan belusan panas lima jemu liseng kawelo yapin kain beli toyo kal jalani
jalanin ulian sayang liken ilo gaji sistemnya bulanan tengah bulan subekas bon 5 lunan agak ada tambahan lemburan bulan depan mada liuman orderan tanggung jawab ken adi modal beli tua tresnane sujati beli boya cucun bupati boya pana pegawai negeri beli tua dadi kuli dekorasi beli kuli lo kain beli sengalo hujanan belusan panas 5 jemu liseng kawelo yapin kain beli toyo kal jalanin ulian sayang liken ilo beli kulilo kain beli sengalo hujanan belusan panas 5 jemu liseng kawelo yapin kain beli toyo kal jalanin ulian sayang liken ilo gaji sistemnya bulanan tengah bulan subekas bon 5 lunan agak ada tambahan lemburan bulan depan mada liuman orderan sing adana ngarepang hidup ne sengsara maka jangan cepang hidup ne bahagia makan sekaya ngidupin keluarga nyalanin hidup tanpa lara boya jaulian tiang mungkin ada lebihan nanging ulian tiang masih tain ngerasayang hidup kuangan paling meulehan bikin kene tiang cing payu makan asdong karemangkin ngidang moting-tingan sangkaning mana tulus titiang aturan arto brana tua titipan nesing pasti kau tetap belahan
kuku sing ngidang kalmekelan arte brana to tua senane nanging boya tetujon utama sugidana ke utama apa buin ngidang nulungin nak wara boya jeung ngarep walesan wanta tulus tiang ngaturan semeton sareng sinamyan mugi manggih kerahian boya jaulian tiang mungkin ada lebihan nanging ulian tiang masetain ngerasayang hidup kuangan paling meulehan dikeng kene tiang cing payu makan astung karemangkin ngidang moting-tingan sangkaning mana tulus titiang aturan arto brana tutua titipan nising pasti kau tetap belahan bisuban nikmati mekejang mekutang amun cukuku sing ngidang kalmekelan arte brana tutua senane nanging boya tetujon utama sugidana ke utama apa buin ngidang nulungin nak wara boya jeung ngarep walesan wanta tulus tiang ngaturan semeton sareng sinamyan mugi manggih kerahian Rengin pemargi ngiring berbagi saking dasar hati lan mangahi tulus sareng mapupul sangkaning hati sayang gani mangkin pacang memargi sisir angin ring perbukitan kerasa nampak
tan kerasa sampun galahi majan katibane mangkin ring tatujonan kebata rasa pemargine nyaksian uluke puniki kan kerasa ngetelye peninggalane sesak rasa tan sida nyiratan wentane buta tan nyidang nyingakin seuripne kerasa petang wentane lumpuh tan nyidang memargi pasirapan wentana ale bagan masa sekolah ya harus magai ngawan tuh keluarga duh yang wini punapi puniki duh yang wini ijening pemargi mandekipun sami memanggil rahayu sepemargine nyaksian uluke puniki kan kerasa ngetelye peninggalane sesak rasa tan sida nyiratan pasirapan wentana ale bagan masa sekolah ya harus magai ngawan tuh keluarga duh yang wini punapi puniki duh yang wini ijening pemargi mandekipun sami memanggil rahayu Pak Presiden sampun meswang himbauan social distancing harus kone lakukan kering merana corona mesliweran moyong gen juma putus rantai penyebaran
jani dilema kesehatan lan bulanan Oyong gen cuma makan kesengi dan makan nanging yen pesu corona dadi ancaman ne paling takutin bulanan tetep mejalan Biastun uya corona nanging bulanan tetep mejalan kalengke hidang lakar maya cicilan lakar makan gen kuangan boya tiang memangklang mula ulian keadaan aneh patuh mekejang makin rasayang agat yang nungidang makan ampurayang makin luputkan kewajiban ampurayang besengidang meulehan yen lupuh pangkyang ngaur kewajiban tiang nyerah bias tempat kita jaminan Biastun uya corona nanging bulanan tetep mejalan kalengke ngidang lakar maya cicilan lakar makan gen kuangan boya tiang memangklang nanging mula ulian keadaan aneh patuh mekejang makin rasayang agat yang nungidang makan ampurayang makin luputkan kewajiban ampurayang besengidang meulehan yen pakuh pangkyang ngaur kewajiban tiang nyerah bias tempat kita jaminan rasa bangga ikenahe megae ke kapal pesiar ngalih sekaya lebihan bandingkan duga sepidan dadi kuli gegaene serabutan gaji telah anggon maya kontrakan no bersekaya lebihan ngemasin terus terjadi korban kadi anak ngorahang beda ilohe di Bali kudiang beli ngabang yeling luar negeri sinah
lokal meli di sisi. Lewat Skype lah gengotan. Sayang, aku rindu je kamu. Nanging tanpa sadar Adi raga sedang webcaman. Ada anak wanita ke laut ngelut bangkyang Adi. Dong kene dogen di deren beli. Di telepone bibe Adi orang sayang. Nanging uku dan Nadi megelut ngajamu Adi alenan. Di telepone bibe Adi orang rindu. Nanging sujatine Adi macumbu ngajamu Adi alenan. Kudiang jani Adi buen lakar makelit. Matan beli pedidine nyaksian. Lewat Skype raga ngorten. Sayang, aku rindu je kamu. Nanging tanpa sadar Adi raga sedang webcaman. Ada anak wanita ke laut ngelut bangkyang Adi. Dong kene dogen di deren beli. Di telepone bibe Adi orang sayang. Nanging uku dan Nadi megelut ngajamu Adi alenan. Di telepone bibe Adi orang rindu. Nanging sujatine Adi macumbu ngajamu Adi alenan. Kudiang jani Adi buen lakar makelit. Matan bali pedidine nyaksian. Sayang, setelah kau baca semua isi tulisan ini, aku berharap kau bisa mengerti. Bukankah kau dulu yang bilang kalau cinta itu tidak harus memiliki? Dan kita yakin kita tak akan bisa bahagia, kita tak akan bisa menari di atas penderitaan orang lain. Aku mohon, mulai saat ini, lupakan aku. Karena cinta kita, cinta yang terlarang. Hapus ye peninggalane suodang je Adi ngeling. Mirip tuara jodoh kemulakwang ne jani kenehe. Mirip dewek beli lekat tu sing buat ragan Adi. Mirip dewek beli ada tu sing buat nampingin Adi. Dini di kamare sepi, pedih di tiang ngantosang ragan beline, nanging beli tu sing teken.
Mire beli ngemobogen, mire beli ngelempasin, sakit rasa kena beli macam SMS adik. Andai yang beli ngidang memilih, beli sing kenal ngajak adi. Andai yang ngidang memilih, beli sing nepukin adi. Bandingan beli dini, setengah adi sedih. Bandingan beli ada, setengah adi ngeleng. Adi ngeleng, adi pedih, nyalanin cinta terlarang. Ngajak beli liunan sebet nenek rasayang. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Beli sing kenal ngajak adi. Andai yang ngidang memilih, beli sing nepukin adi. Bandingan beli dini, setengah adi sedih. Bandingan beli ada, setengah adi ngeleng. Adi ngeleng, adi pedih, nyalanin cinta terlarang. Ngajak beli liunan sebet nenek rasayang. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Adi ngeleng, sayang, maafkan aku, karena aku gak akan selalu ada saat kau butuhkan aku. Dan aku pun gak akan selalu datang saat kau rindukan aku. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Beli sengkas tak teka, tak kala adi ngarepang beli. Beli sengkas tak ada, tak kala adi rindukan beli. Si malu raga ketemu, sintain mula saling nyambatang tresna. Kita masih nagana dine ditu,
Sing kain nuntut tresnan beline, sing hitungan kengken ben mani, ne penting jani iraga nepi. Tanpa status iragama demenan, nanging subacara anak mekuranan. Tusing taen ingat teken dosa, ni penting ngai kena hilaga. Bas keliwat ngulurin indria, ngubar suarga aneh di sekala. Nanging galah terus berjalan, beli janing lah pianaku renang. Yastun bat lakang nyambatan, ampurang beli tengi dan nutugan. Lewat gendeng puniki belingi deh pele, dumogi je adi mirang di radio. Lewat gendeng puniki beli buen ngide, apus je adan beli diingetan adi. Beli ngarepang adi ngaleh kuranan, ne mula seken sayang, seken deman, seken tresna, nampingin sisan hidup adine. Ngewangun keluarga sane bahagia. Galah terus berjalan, beli janing lah pianaku renang. Yastun bat lakang nyambatan, ampurang beli tengi dan nutugan. Lewat gendeng puniki belingi deh pele, dumogi je adi mirang di radio. Lewat gendeng puniki beli buen ngide, apus je adan beli diingetan adi. Beli ngarepang adi ngaleh kuranan, ne mula seken sayang, seken deman, seken tresna, nampingin sisan hidup adine. Ngewangun keluarga sane bahagia.